Ko te ingoa o te kaupapa, ko te reo o Ngā Tuki Matawhaorua. Ā, ko ōna hiahia, ko ōna manako nui, ā, kia whakatipu ake, ā, ki te whakarauora, ā, i ngā whanake o te kaupapa waka ki roto i Te Tai Tokerau. Takihi! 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 Hoia! Hei! Ko tō mātou hiahia kia tupu ā mātou kaihoe rangatahi nei, ā, mā rātou ā mātou tūru e whakakī. He kaitiaki noiho mātou o ērā momo mahi mā ngā uri whakatupu. I ahau e tū ana runga i te waka e tino kite ana i taku whenua taurikura me te rongo i te ataahua i ngā hītori o aku tūpuna. Mehemea koe e ako ana i te reo, tīmata i te kāinga. Ā muri i tērā, piki ake, nau mai haramai ki waenganui i a tātou a Te Kahu o Te Korowai. Ērā kaupapa, ērā kōrero katoa, ka whakahokia ki runga i ō tātou nei marae, ērā ko te reo karanga, ko te reo whaikōrero, ko te reo tuku i ngā karakia, ko te mahi mau rākau, kia kite, kia rongo ai i tō tātou nei reo e ora tonu ana ki waenganui i a tātou katoa.